Tuni lha in jong lupkon, imut kon Pathen thu, mun khat Pathen thuchang ga sim phong kit tau hite. Kala ho bung 5, chang 15 a pat na 22 chan kahin sim deh ahi e. Hinkho nopna himhim kanei tapouve. Nop lam sangin gimna kachang tauve. Kakithang-atpi jouseu abeisoh tan. Chonse a mangthah ding kahi tauve. Kalung u ana behseh jengin, mitlhin eichup mun, kho kamu thei tapouve. Ajeh chu Zion lhang akeuvin akijam tan. Khogem lah a kamkeite akhong detdut ui. Pakai nang vang tonsot leng nahin, akhon ni geija vaihom ding nahi. Idia hiti chan neidonda u ham, neigeldoh kit lou diu, neigeldoh kit lou hel diu ham? Neikou lut kit un, nakoma neikou lut un Pakai. Malai kaloupinau neipe kit un. Ahilouleh tonsotna dia neipai ngap u hitam? Akhon beija lunghang ngap ding nahim? Pathen thuchang ihin sim phong nau, thuneipan ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen.